Салам, достар, танысып қояйық. Менің есімім Джерри. Мен Америка полиция департаментінде жұмыс жасаймын. Маған бір вызов түсті. Осы бір ауылға келе жатырмын. Короче, бұл ауылда бір қылмыскер бар сияқты. Соны тұтқынға алуымыз керек. Және де ол тұтқын өте қауіпті. Сондықтан бізге сақ болуымыз қажет. Қазір рациямды алып, мен операторға байланысуым керек. Алло, брейк, естіліп тұр ма? Бұл Джерри. Алло, естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, Джерри мырза, естіліп тұр. Қандай көмек керек? Короче, мен белгіленген жерге келдім. Жалғыз өзім бара берейін бе, әлде сіз көмек жібересіз бе? Джерри мырза, мигалкаңызды қосып қойыңыз, және де айғақтарды іздеп бізге хабарлаңыз. Жақсы, солай-ақ болсын. Жай мен мигалканы қосамыз. Ал, жай мен бұл ауылға кіре береміз. Жан-жақты мұқият қарап отырамыз. Может, бір кездейсоқ бір адамдар пайда болар. Мына жерде не деген машиналар жатыр, а? Так, ары-қарай жаяу шығайық. Пистолетім бар. Үйлер тексеріп шығамыз бірінші. Бұл жерде қылмыс орын алған дейді, бірақ қалай екен білмеймін. Әу, біреу бар ма? Халяу, кім бар? Жұта таза ғой. Әу, бұл үйден адамдар көшіп кеткен ба, әлде ұры түскен ба? Халяу, бұл полиция, кім бар? Ешкім жоқ сияқты, мұна үйді тексеріп көрейінші. Мынау да дәл сондай үй сияқты ғой. Ей, кім бар? Бұл үйді де солай ұрлап кеткен бәрін. Аха, түсінікті. Машина осы жерде тұра берсін. Ары қарай барып көрейін қазір. Бұл жерде біреу қуалап келген сияқты. Тастардың бәрін шашқан. Ох, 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 не деген мынау. Малдардың бәрін өлтіріп тастап, шыбындап кетіпті. Фу, шіріп кеткен уже. Так, менің көлігім арық жақта қалып қойды. Бұл не здание екен, қазір ішіне барып көреміз. Бұл жерде жатақхана ма, бірдеңе сияқты ғой. Алло, кім бар? Бұл полиция. Шығыңдар. Кім бар? Бұл жерде асхана. Аха, бұл жерде қан ба бұл? Жоқ, қан емес. Кім бар? Таза бұл жерлер. Әжетханасы. Алло, біреу бар ма іште? Ешкім жоқ па? Йо-майо, но жатахана ғо. Адамдар жоқ бірақ, бәрін өлтірген. Бұл жерде негізі адамдар тұратын. Барлығы қайда кетіп қалған? О, бұл үлкен үй жалғыз өзі екен. Жай мен кіріп көрейін енді. Әу, полиция бұл. Кім бар? Тірі адам болса шығыңдар. Екінші қабатқа көтерілетін жер. Және де артқы есік. Опана, бұл жер өте қорқынышты екен. Кірмей ақ қойын. Екінші этажға жаймен көтеріліміз. Кім бар? Бұл полиция. Ешкім жоқ па не? Мұна есіктеш. Алло, бұл полиция. О, йо-майо, көмек, көмек, көмек. На, на, қан ағып бара жатыр. Тоқтай, кімсің? Өлмейді нау, прием, есіліп тұр ма? Тоқта. Короче, мұқият болыңдар, бір-бірімізден алыстамаймыз. Джерри ең мықты, ең жақсы арамыздағы полиция еді. Оны өлтіргеніне қарағанда, ол маньяк вообще мықты деген сөз. Түсінікті ғой, жүріңдер. Жақсылап тексеріңдер бұл жерлерді. Ешкім көзден таса болмас, көрген сияқтым. Әне тұр, маньяк тұры. Атыңдар, ат. Давай, атыңдар, маньяк тұр. Жүр, ар жағынан барамыз, келіндер бері қарай. Ай, маньяк, тығып алды, атыңдар, аяма, йомай, өлтіріп атыр ғоналар. Ай, аямаңдар. Атыңдар, көмек. Йо-майо, қайда маньяк? Тоқта, маньяк. Атыңдар, жігіттер, атыңдар. Аямаңдар.
жақындатпаңдар. Емай, өлмейтін, қашын, қашын, қашын. Давай. Өлтірді мына манек. Бәрін қырып атыр о. Атындар. Оқ бітті, оқ бар ма? Қан ағып жатыр. Атындар. Атындар. Но еще пшақ бәрдің электрат. Емай, келе жатыр. Ё-май. Уф. Мой, мынау пшақ лақтырады. Ё-май. Келдім ба? Маған тезе жедел жәрдем шақыр, және де барлық полицейлер жиналсын. Манағы точкеге бәрі жиналып барсын. Алға жігіттер, атыңдар, жүріңдер, шабуыл. Ё-май, келе жатыр, әне, көріп тұрмын, давай. Ат, өлтіріңдер. Давай, оңбаған, өл. Абайлаңдар, жақындамаңдар, тек қашындар, орманда, ар жақта. Давай, жігіттер. Давай, келе жатыр, ат. Ё-май, өлтірді, анау шерифті өлтірді. Жігіттер, абайлаңдар, жаудырыңдар оқты. Абайла, ё-май, өлмейді ғой мынау. Терминатор ма не пәлі? Абайлаңдар, давай! Емай, өлмейді! Абайла, жігіттер! Пшақты лақтырат мынау деген, масқара! Не деген мынау, зұлым еті? Атындар, абайла, қаш, қасында тұрма, бауырым! Келе жатып, қаш! Қаш! Қашындар, оқтап жатырым! Өлді! Емай, аямаңдар үйдің артында! Давай! На, басынан атындар, басынан. Оқ бітті менде, бауырлар. Давайте, өлтіріңдер. Өлтіріңдер, аяма, емай, оны бәрін өлтіріп атыр ғой. Емай, ай, қашындар жігіттер, қашайық. Қашайық жігіттер, өлді. Емай, жо, бауырым. Ат, кімде оқ бар, атындар. Емай, машина ғарай қашындар. Мені оқ біле жатын ау. Еші жаман секреді ғой, емай. Абайла, бауырым, саған бара жатыр. Абайла. Ой, бешара. Жо, бауырым, қой. Қой, емай, пшақ лақтырат, абайлаңдар. Қаш, бауырым, мына жерде жүр ғой мынау. Емай, өлді, өлтірді, қаш. Кеттік, бауырым. Қой, маған келе жатыр. Атындар, бауырым, сен қалдың бәне, жалғыз. Давай, сенде оқ бар екен ғой. О, мылтық. Опа, оқ жоқ екен ғой, емай. Давай. Сойтып сат. Бауырым, жалғыз, сен қалдың бәне. Сенде өлдің ғой. Емай. Бар екенсің ғой, ат, давай. Ат, бауырым. Келе жатыр анау. Өлтір. Емай, пшақ. Абайла, емай, ішіне қадады пшақты. Қашайық, үйге тығылайық. Жүр, мен артынан ер. Жүр. Өлдің бәне. Ай, келе жат. Менде ішім сойтып сат. Қайда науың баған? Қайда? Емай, енді қалай құтыламыз? Мынау не деген сұмдық еді, маған көмек керек. Жоқ, бауырым, өлтірме, өтінем. Өлтірме, бауырым, сен кімсің өзі? Өлтірме, сен сөйлесе аласың ба менімен? Өлтірмеші, бауырым. Менің есімім Қанчы Джейсон. Мен бұл жердің есімін. Бұл жерге аяқ басқан адамның барлығын өлтіремін. Жақсы, Джейсон мырза, сенің айтқаның болсын. Бұл жер саған тиесілі ма, сені қоқып қалады. Біз енді араласпаймыз, Джейсон. Өтінемін. Джейсон, мені босатшы. Қатыгез Джейсон ешкімді аямайды. Және де жеріне аяқ басқан адам өлуі керек.